Dyw fy rhieni ddim yn deall. Mae'r yfed i'r cwmpa mas yn codi ofn arni. Eisiau cwtch, a bydde stori cyn cysgu neis fyd. Ond mwy na dim, wisio iddyn nhw stopio gweiddi. A stopio fy myrwy hefyd. Bydd teimlo'r ofnus o hyd a teimlo bod neb fi eisiau, na'n fy ngharu hi, yn fy newid i am byth. Pan fyddai'n hun, mi fyddai'n cael problemau yn yr ysgol. Problemau da alcohol, a fyddai mewn trwbl gyda'r heddlu. Mae'r hyn sydd yn digwydd i fi nawr yn golygu byddai'n wynebu problemau iechyd difrifol erbyn mod i'n ganol oed, ac byddai'n marw'n ifanc. Mae doctoriaid yn dweud bod fy mywyd yn llawn profiadau niweidiol mewn Plentyndod, neu eises. Be mae hyn yn ei olygu i mi, yw gweld dad yn byrw mam. Mae defa broblem yfed ac mae mam yn crio drwy'r amser. Hyd yn oed pan mae'n cymryd ei thabledu. Mae rhywun yn gweiddi arna i, neu fy myrwy o hyd. Ar ôl prynu cwrw o sigarets, ysdim arian ar ôl i brynu tegennau, dillad, na bwyd. Dwi'n dechrau dod i arfer a theimlo'n ofnus drwy'r amser. Nawr yn grac o hyd. Mae'r doctoriaid yn dweud bod pethau newid yn fy nghorff. Dyw fy ymennydd ddim yn dysgu sut i reoli fy nhimladau'n iawn. Dyw nghorff i ddim yn gallu ymlacio fel cyrff plant i heb eises, ac felly fydd e ddim yn gallu trwsio'i hun pan fyddai'n hun. Mae'n fwy tebygol o byddai'n wynebu canser neu afiechyd y galon bryd hynny. Mae'n brifo pan mae mam a dad yn fy myrwy, ond mae'r niwed go iawn dan ar wyneb a bydd e da fi ar hyd foes. Dwi'n yfed ac yn smygu. Maen nhw'n dweud mwyn i mas o reolaeth, ond dwi ddim. Dyma sut dwi'n ymdopi efo eises. Ydw i'n ymladd, ond nag yw pawb. Small punch gan blentyn yn brifo hanner cymaint ag un gan dad. Bwres i blentyn yn yr ysgol ddoe, edrychodd e arna i mewn ffordd ddod. Ges i fyny arddo ond sdim os da fi, sdim diddordeb da fi mewn addysg. Smwr athrawon yn poeni dim mwy amdana i nag yn rhieni. Fy nghariad yw'r unig un sy'n cael edrych arna i. Mae hi'n 16 ac yn feichiog. Fel roedd mam da fi. Felly mae'r pen llanw. Mae diabetes arno i a smog cancer yn bell i ffwrdd, mae'n siŵr. Wy'n gwybod bod rhain yn lladd, ond allai'n byw hebddyn nhw. Wy eriod i cael gwaith go iawn a wedi bod yn y carchar. Wy'n bwrw mhlant, ond i'n bwrw i mam fyd tan iddi adael, felly mae'r plant wedi tyfu lan da eises. A nawr mae'r ferch yn disgwyl babi. 16 yw hi. Dilynes i'r llwybr anghywir sbel yn ôl, a wy'n gwybod i le mae'n arwen. Yn anffodus, mae'r plant ar yr un llwybr fyd. Does dim rhaid i hyn ddigwydd. Gall chydig bach o gymorth yn ystod Plentyndod olygu newidiadau mawr. Pan o'n i'n fabi, sylwodd y nyrs nad oedd mam yn ymdopi. Esboniodd bwysigrwydd Plentyndod wrth siapio bywyd plentyn. A gyda chydig o gymorth, cafodd hi drefn ar bethau. Galwodd yr heddlu ar ôl i'r cymdogion gwyno am sŵn mam a dad yn cwmpo mas. Gofynnon nhw wrtha i sut o'n i'n teimlo. Ddwedais i mod i ofn o hyd. Cafodd mam a dad gymorth. Roedd llai o weiddi ac fe stopiodd dad fwrw ni. Ges i ambell i stori cyn cysgu fyd. O'n i'n dal i gael problemau yn yr ysgol, ond gofynnodd yr athrawes wrthai sut oedd pethau adre. Ges i help da rheoli'n himladau. Ddim llawer, ond roedd e'n ddigon. Wy nawr yn briod a 2 o blant ac yn gweithio'n eitha cyson. Wy heb ailadrodd yr un problemau ges i adred am mhlant i. Fe gafon ni help pan oedd pethau'n ormod. Sdim eises dan plant ni, sy'n golygu bod gobeith na fydd eu plant nhw yn tyfu fyny ag eises chwaith. Mae bron i hanner poblogaeth Cymru a Lloegr wedi profi un eis yn ei Plentyndod, ac un mewn 10 ohonom wedi dioddef 4 neu fwy. Os llwyddwn ni roi stop ar eises, bydd miliynau o blant yn osgoi bod yn ysmygwyr neu nyfwyr trwm, a bydd lefelau trais ymhlith oedolion yn hyneru. Mae llai o eises yn golygu llai o ganser, clefyd y galon a diabetes mewn canol oed. Mae angen i bawb fod yn ymwybodol o eises. Ydych chi?
Ddoctoried, nyrsys, yr heddlu, athrawon, ddiffoddwyr tân ac yn bwysicaf oll, rhieni. Mwyau gyd y gwyddwch am eises, mwyau gyd y gallwch chi helpu plant i osgoi tyfu fyny gydag eises. Ac i'r rheni sydd wedi dioddef eises, y mwyaf y gwyddwch, y mwyaf y byddwch yn gallu helpu eich hun ac eraill sydd wedi dioddef eises i ymdopi.